Tere, mina olen Harri Poom, Saare Tõrvaauga aiandi aednik ja täna on mul plaanis ümber pookida üks viinapuu. See viinapuu kasvab ise siin ja on nüüd kenasti pookimiseks ette valmistatud. Et siit tüve osa pealt on kõik ülearused võrsed ära korjatud ja jäetud on siis niisugused ilusad tugevad poksad, millel siis sordi ära vahetamine. Ja pookimise jaoks on meil vaja mitmesuguseid tööriistu. Näiteks pookimisnuga, mis peab olema siis hästi terav, et saaks ilusad puhtad lõikid ja need kokku kasvaksid. Pookimise sidumiseks on vaja meil pookiteipi. See on niisugune ise kleepuv ja lõpuks ise lagunev lint perforeeritud rullides ja selle sidemega on siis hea fikseerida need pookend ja pookalus oma vahel. Näete, kui hästi ta venib, et sellega saab ilus hästi kokku tõmmata. Siis oksakäärid, nagu ikka, on selle töö juures asjaks. Ja võib-olla läheb meil vaja ka klammerdajat, millega siis võrsed paremini tugede kraatide kõige kinnitada. Pookimiseks on vaja muidugi pookoksi ja viinapuul kasutame siis viimase aasta võrset, mis on esialgu lehtedega, aga üsna kohe peale lahti lõikamist põõsast tuleb need lehed ära võtta, sest muidu hakkab see pookoks kuivama ja ei tule pookimine välja. Vaja on meil siis sellist lühikest pungaga juppi ja siin lehekaenlas on üks pung, millest kasvabki siis uus võrse peale pookimist. Enne kui pookima päris hakkame, tuleks siis pookaluse võrsed pookimiseks ette valmistada. Siin ma nüüd lõikan ladva ära sealt maalt, kus arvan, et võiks sobilik pookimiskõrgus olla, no näiteks praegu siit. Ära murran ennak võrsed lehekaenaldest. Ära võtame ka tarjad, et siia võrsekülge ümber pookitud võrsekülge viljo ei tuleks. Need tuleb ära lõigata, et kui ennak võrsed säilusesti ära murda, siis tarjad lõikame ära. Pookimiseks peavad olema pookaoks ja pookend siin ühe jämedused. Et kui pookend jämedam on, siis ei tule sellest pookimisest suurt midagi välja. Kui pookend natukene peenem on, see väga suur probleem ei ole, aga parem on, kui nad on ühe jämedused. Ja kui ma nüüd siit vaatan, siis tundub, et need kaks oksa on enam vähem ühe jämeduse, tähendab pookend ja ma siis võtan siit. Viinapuul selle rohelise pookimisega võetakse lihtsalt üks pung, ühepungaline pookend. Pookend on siis selline lühikene võrsejupp ühe pungaga siin lehekaenlas. Ja viinapuul on siis see pookend hea teha niisuguseks kiilukujuliseks. Lõikame tal küljed, mõlemad küljed. Niimoodi ära, et paljastuks kambium, sest ainult kambiumi kiht sealt kasvab kokku. Mõlemad küljed, hea oleks, kui need oleks ühe sügavusel need küljelõiked. Ja võt selline kiil. Viinapuul paiknevad pungad vaheldumisi, kord ühel pool võrset, kord teisel pool võrset ja see uus pookend tuleks siis ka panna niimoodi, et kui meil aluse pung vaatab ühele poole, siis pookendi pung peaks vaatama teisele poole. Teeme sellele võrsele siis pikilõhe tippu ja sätime selle pookendi sinna lõhesse. Lõhe peab olema nii sügav, et just lõike põhja ulatuks selle pookendi põhi ka. Ja kui on pookend paigas, siis tuleb ta kindlalt siduda. Sidumiseks kasutame siis seda pookiteipi. Ja tavaliselt alustatakse sidumist alt. Ja selle teibiga tuleb siis see lõike haav või pooke koht nii kõvasti siduda, et pookend ei pääseks liikuma. Kohe tuleksid kenasti kontaktis ja saaksid siis hästi kokku kasvada. Kui see teip nüüd katkeb vahepeal, siis ei ole probleem, sest on niisugune kleepuv ja ta saab jätkata koheselt sama koha pealt, kus ta katkes. Nii, kontrollime. Pookend liigub nüüd koos pookalusega, nii et on piisavalt kõvasti kinni.
kuna see on rohtne pooge ja siin on 1, 2, 3 lõike haava lausa, siis kui see pooge nüüd niimoodi jääks, siis ta kipub ära kuivama. Selleks, et seda juhtuks, seome õrnalt siis lihtsalt kuivamise kaitseks veel selle välja jäänud poogendi osa ka teibiga kinni. Nüüd ei pea enam kõvasti siduma, vaid penitama selle sideme välja ja niimoodi õrnalt lihtsalt, et ta kuivamise eest kaitseb, mitte nüüd enam liiga kõvasti kinni tõmmata, muidu ei pääse see punk siit lähe ka ennast väljagi kasvama. Ja sellisena on nüüd poogend valmis. Võib oodata, et paari nädala pärast hakkab see võrse kasvama ja sügiseks on juba meil ilus pikk oks olemas. Ja siin on nüüd näha 3 nädalat tagasi poogitud oks ja juba on ilus pikk võrse siit välja kasvanud, et see jõuab sügiseks suureks kasvada. Siin kõrval aga on näha möödunud aastane poogend, et möödunud aastane pooke koht on siin ja tänav on ta juba jõudnud kevadel siit niisuguse pika võrse välja kasvatada ja isegi saaki saab. Nii et kui pookimine kenasti korda läheb ja oks talvitub, siis niisuguse vanema taime ümber pookimisel saab juba pookimise järgsel aastal saaki. Roheline pookimine õnnestub tavaliselt väga hästi, aga mõnede sortidega, mis on sellised pikema kasvuajaga ja võib-olla natukene nõudlikumad, et nendel alati ei tarvitse need pookendid talvituda. No siin on nüüd näha 2 pookendit. Siis möödunud aastal on kenasti kasvama läinud, sügisele on tundub ka justkui hästi purgistunud, aga talve üle elanud ei ole, et need 2 poogendit on ära kuivanud. Sellepärast panin siia kohe uued kasvama tänavad, ehk tänavu läheb paremini korda selle taimega. Nagu öeldud, pookimine õnnestub viina puhul väga hästi, poogendid lähevad kenasti kasvama. Eelkõige võiks seda teha kasuones, sest avamaal jääb ikkagi see kasuaeg uutel võrsetel liiga lühikeseks. Vähegi hilisemad sordid ei tarvitse ära korgistuda ja ei talvitu. Ja miks seda üldse teha? No mõte on selles, et kui on sattunud kasvuhoonesse vale sort, et siis saad temast väga kiiresti uue ja sobiliku sordi kasvatada. Ja miks ka mitte teha viinapuust perepuid? Et siin saab panna ju iga sobiliku oksa otsa erineva sordi, nii et 2 või 3 sorti ühe juure peal viina marju kasvatada on pookimisega väga lihtne saavutada.